you feel the vibes. Guys, welcome to back channel Zcraft. Ya, so di kesempatan kali ini saya bakal main telolet ini. Dan maaf kalau udah lama kita nggak berjumpa. Oke. Ya itu, aduh iklan lagi biasa ini mah kalau telolet ini. Yang aplikasinya gampang di-download. Aku banyak iklan. Oke, kita lanjut makan. You're here to make it. Oke guys, kita kecilin biar pada kagak budakan pada kagak berisik. Oke. Nah, suaranya kayak begitu ya guys, maaf kalau suara saya kurang kencang karena serak capek. Oke, kita lanjut yang ke biru seperti ini, lanjut lagi kayak begini. Oke. Oke, kita lanjutin sekarang. Wah, mantap nih guys. Ini udah iklan lagi. Sudah, kita lanjut ke oranye. Oke, kita lihat ini. Suaranya seperti itu. Oke, udah habis. Kali ini saya akan mencoba main piano. Yang ini aja dah. Tadi yang mana tuh? No. Oke, tuh. Mantap sekali dah. Oke, cukup sekian saja dari saya, Waidau. Zcraft dan subscribe. Oke, subscribe. Kita harus cepat. Kita harus semua ke 50. Apa Paricis Challenge, apa Samyang, apa Om Telolet Om, serah apa aja. Komen di bawah. Oke.
dan bye.